oqaasisuna atussanerpara pilluarneq asanninnerlu amigarput. 2009-mi pissartanngorpugut. Kisianni una 11-mi pissartanngornerput inersimasuarannguusassimalluta nammineersinnaalersimalluta angajoqqaagut, qatanngutigut, aanaakkugut, aataakkugut, meeraanitsinninngaanniit tapersersuinnaavinnikut. Soorlu una eqqaalassuara ilaqutaqarpugut aap, taanna ajunngilaq. Kisianni soorlu neriartoqutissimagut aanaakkunnut, angaakkunnut, ajaakkunnut, imaat. Taava angajoqqaagut kisimik aggerpata uagut allamiittugut agginngikkutta, naamik Lars Peterikkut arsarput, arsariarput, taava tassa ajoruneqarneq ajorpugut, paasineqarsinnaavoq qanoq pingaartiginersoq arsaq. Ilaquttagut ilaginngikkaluarutsigilluunniit arsarutta ajunngilaq. Ila. Taassuma meeraanitsinninngaanniilli 2011-mut misigalugu taava nammineq angerlaallugu pokali.